Kasih lewat ya. Udah. Kasih lewat, Bang, kasih lewat, Bang. Kasih lewat, kasih lewat. Malam ini ya, kan? Pada menyebabkan boleh. Kasih lewat, Bang. Biar kelihatan, Bang. Ayo. Iya, Bang, udah dulu, Bang. Bang, aduh. Ada apa nih, Bang? Rame-rame datang kemari. Permisi kagak, Bang, beri salam Maaf Pak, kagak. jangan di sini Pak. Bang, kalau emang punya angan-angan, jalan nih, Bang, kudu serasi. Ayo kaget tahu nih, Bang, satu rombongan lewat sini, Bang, kudu permisi. Oh, jadi abang yang punya tempat. Oh, ayo, Bang. Maafin Bang Perdelami berserta tokoh Betawi sama rombongannya. Kalau kedatangannya kurang enakin berarti saudara-saudara semuanya. Ya. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Begini, Bang, orang tua umpame keramat. Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Nih, Bang Hadi Delami sama rombongan datang dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Oh, Bang, kalau biasa ini masalah gampang. Namanya kita manusia yang namanya punya sifat sirik, dengki, iri, kapan pernah, Bang, kita mau majunya? Kalau Abang udah niat datang kemari, nih jawara-jawara sini pengen tahu apaan hajatnya. Aduh, Abang belum nyampe tujuannya dan datang kemarin. Ya kita tahu, Bang. Bang, Apa? Dengar babakan ke Teluk Nage, jalannya jauh tengah hari. Kalau acara hajatan Betawi ketiga, kagak bakalan nih Bang Haji Delami berserta tokoh Betawi datang kemari. Wah, oh, gampang, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali, kudu dimasaknya. Jadi palang pintu gak bakalan ngizinin Abang masuk sebelum beli dulu syaratnya. Jadi masuk kampung itu, Bang, jangan ke palang pintu, palang kret gitu. Waduh. Kalau Abang maunya begitu, sampai di mana bakal turutin? Bang, mulai sekarang, Bang. Cara orang sekarang, nih ada penjagoan, ayo, Bang, satu. Oh, jatuh bebek. Jatuh. Setelah pelajarannya dia selalu ranking 1, Bang. Ranking 1. Iya, bukan dikasih soal matematika 10 soal cuma 1 dia yang salah. Oh, yang 9 benar. Yang 9 yang kagak isi susah. Kalau ranking 1, udah. Oh, bisa ditanya. Jadi syaratnya sebagai simbol keberanian laki-laki kudu beklaik. Mesti sekolah, Bang. Bang, Bang Dailami anak Betawi asli, orangnya manis, matanya jeli. Musuh kagak dicari, tapi kalau datang pantangan buat dia lari. Bintang sawan awan, hitungin 1001. Berapa banyak Abang punya jagoan? Nih jago yang bakal ngadepin satu persatu. Ker ker ker. Wah. Si Pitung dari Loro, terbang tinggi seperti kau. Pitung jalan bolong, asal dia bang, baju hitam yang bolong. Pikir, Bang. Oh iya. Ini, Bang, saya bukan sombong, Bang. Iya. Di Palmerah kebakaran dia doang yang selamat. Hebat dia. Bukan hebat, orang yang bakar. Ya. Malu aja. Mana lagi jagoan pelan kagak takut. Ini jago deh. Botol kecap kalau nggak nanya. Ayo bukan botol kecap. Habisnya. Botol infus. Pantesan lu obat. Emang iya. Ada yang badut. Ayo bukan ada yang badut. Habisnya. Jangan. Habisnya botol kecap. Bang. Jangan kagak badut. Ya. Ada gratis. Tapi, Bang. Ada gratis. Bukan tukang ojek. Bang. Batu akik, batu congkok, batu bergambar ikan mujair. Ayo bukan sombong bisa jalan di atas air. Apa apa kata Orang yang semati kaki. Boleh. Lah, jangan menjadi. Oh. Wah, itu mata. Itu matanya, Mas. Wah. Nah, Lagi. Yang tidur kemana nih? Oh. Oke, Mas. Nanti ini pakai bambu kuning nih. Ini pemain di sini sebagai simbol keberanian laki-laki. Wah. Bisa diganti. Ente diganti. Jadi Buset, kalau mata. udah punya keberanian, berani bersikap, Bang. Yang benar itu benar, yang salah itu salah. Kagak jadi tukang bohong. Wah. Ya. Saya mau melawan lagi. Salah. Makan aja banyak. Udah kasih lewat nih. Iya. Kenapa? Beli. Beli. Bang. Izinin rombongan ayo masuk. Hei, ayo. Wah, jadi abang minta dilangkain. Abang tiduran, saya langkain. Hei, kalau itu nggak ada, anak buahnya Bang Haji Narawi, masalah pokoknya itu pada sana. Ya. Kemarin, di kampung gue yang kurang duit Oh, lu sakti. Baik abang kalau begitu. Ayo pesan buat semua orang yang ada di sini. Silaturahmi bukan cuma hari lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Ini hari kita berkelahi menang kalah bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Bagaimana? Jangan di depan aja ya bohongin. Mana musuhnya bang? Sudah. Iya. Lawan nih mahasiswa Asabia. Iya, lawan. Tuh. Ah, mata doang belum ipung. Bang, bang, yang kalah bang. Penentuan nih bang. Oh, kesian tuh bang. Iya. Perahu karet di sini. Anak yatim. Bapak lu masih ada? Matiin besok pagi ya. Ya maksudnya penyakitnya dimatiin. Iya. Iya. Gimana bang? Iya. Bagi pertanian laki-laki, jagoan abang udah pada ngejoprak. Apa rombongan udah boleh masuk? Ayo minta syarat yang dulu aja bang. Banyak banget. Kayak jadi RW. Oh iya. Apa syaratnya? Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya bang kudu ditajemin. Ini bertahun-tahun anak situ suka mengaji lagu si abang yang pengen dengerin. Oh, sebagai simbol orang yang taat agama bukan Islam KTP. Bisa ngaji. Mesti bisa ngaji. Kampus Asafi, gudangnya Kori, gudangnya Kiai. Iya. Nih yang namanya Bang Haji Delami pernah satu minggu sebagai keluar dari musola. Dia ngaji. Terkunci. Ya. Doanya banyak. Yang ngaji di sini bang. Iya. Kalau ngaji ku dipakai jangan cuma. Kalau abang minta lagu si Kiai juga, ayo tarikin. Itu yang baru satu minggu dimasukin Islam sama Haji Delami ini udah kayak gitu. Apa rombongan udah boleh mas? Ih, bang, aja pengen bilang mangga bang, bukan sembarang mangga. Buahku ini bang, alap-alapin. Ini keluarga besar sini bangga, bukan sekedar bangga. Tamu-tamu yang kayak begini yang dialap-alapin. Ahlan wa sahlan buat abang sama rombongan. Alhamdulillah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. pisan nih Bang Dailami beserta Bang Boy Rafli, Bang Nahrawi, Bang Haji Jabak Sari, Bang Yoyo, dan tokoh-tokoh Betawi, Ketua Forkabi, Bang Iksan. Pokoknya semuanya yang hadir pada pagi hari ini di Hajatan Betawi ketiga yang dilaksanakan oleh Asyafi'iyah. Ya, hadirin kami persilakan untuk duduk di tempat yang telah kami persiapkan. Beberapa saat lagi kita akan mulai membuka acara Hajatan Betawi ketiga. Beh, Ya, Yus. Sehat, Beh? Sehat, Yus. Alhamdulillah. Ya. Panitia. Panitia. Iya, maaf Prof biasa. Bagus. Siap. Anaknya juga di sama saya. Oh, gitu ya. Ikut sama Prof. IT. Iya, IT. Baiklah hadirin yang berbahagia, tepat pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat. Kami ucapkan sekali lagi selamat datang kepada seluruh undangan dan kita akan buka acara kita dengan penyajian berikut ini. Sehat ya? Baik, baik. Aduh. Bang Dailami, Pusat Studi Betawi Universitas Islam Asyafi'iyah, present. Hajatan Betawi ketiga. Tepuk tangan yang meriah untuk Hajatan Betawi ketiga. Dan hadirin yang kami hormati, kita akan Bang Denny Chandra dan Aden, tepuk tangan yang meriah. Oh, makasih, Makasih Bang Ibek. Bang Ibek. Baik, ya hadirin wal hadirat berbahagia, kita mulai acara kita bermula kata dengan Bismillah, bakal meminta pada yang kuasa teriring ucapan Alhamdulillah sudah salam dan salam kita panjatkan kepada Nabi Muhammad Rasul pilihan, semoga beliau berikan insya Allah kelak di hari kemudian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, selamat datang di Hajatan Betawi yang ketiga. Semoga ini bukan hanya yang ketiga saja, karena moga-moga saja sebenarnya acara-acara yang seperti ini juga di aja, Betul. Tapi di tempat-tempat lain juga, seperti bisa berkumpulnya orang Betawi di sini yang melestarikan namanya budaya. Tapi kalau di sini Bang Denny, lain dari yang lain. Kenapa? Nggak tahu, saya lihat Bang Perdi ini idenya luar biasa banget dan antusias masyarakat, antusias tokoh-tokoh Betawi begitu luar biasa. Iya. Tentunya Jadi Bang Dai ini sebenarnya dia jadi tokoh pemersatu. Beliau itu bisa naik ke atas, juga bisa ke bawah. Jadi yang namanya sampai dengan dari kolonial sampai dengan milenial itu beliau memahaminya sehingga kita bisa berkumpul di sini semuanya. Alhamdulillah, itu sesuai dengan moto kita semua. Punya senjata namanya kampak, petik nanas kudu dipotong. Kalau kita pada kompak Monas bisa kita gotong. Ya, luar biasa. Ya. Bang Denny, ayo siapa aja yang datang hari silakan. Bawaannya mau nyolong emas aja. Kalau mau gotong Monas sih sama dengan nyolong emas kita. Jangan, jangan dong. Iya. Kita mulai saja acara kita ini. Tetapi terlebih dahulu kita akan bersama-sama dengan sambutan yang namanya biasanya ada tarian pembuka. Tapi kita ucapin selamat datang kepada yang kita banggain, yang kita hormati. Di sini ada orang paling tua, Bang Denny, di antara kita semua, tokoh Betawi, mantan pernah jadi wakil gubernur DKI Jakarta, babe kita, Babe Haji Edi Mayor Jenderal Nalap Raya tuh. Iya. Luar biasa beliau itu. Umur beliau udah 97 tahun. 97 tahun. Bentar, 3 tahun lagi cepet loh. Allahu Akbar. Iya, masih Allahu eksis Akbar. buat Betawi. Moga-moga berkah usianya, insya Allah ya. Kita doakan semuanya di sini untuk Bang Edi selalu sehat, memberikan sebuah semangat. Beliau aja semangat, masa generasi mudanya nggak semangat? Amin. Wah, Dan ada malu lagi, kita. Bang Denny. Yang depan, yang pokoknya kalau buat Betawi ini beliau satu ini nih naik kereta jurusan Tangerang sisik melik berkawan-kawan. Kalau cerita jalan perang mati menjelik masih dilawan. Babe Haji Jenderal Nahrawi Ramli, tepuk tangan. Masya Allah. Nahrawi luar biasa ini juga beliau nih yang Sekarang Bang, pokoknya pengorbanan beliau ini udah kayak Bang Perli Bang, buat Betawi siap pokoknya. Iya. Terus. Mantap. Iya. Terus tamu kita Bang Dede Dani nggak kembali Bang Boy. Dede. Bang Boy Raffi.